Thetha nebandla laseKorinte emveni kokuba ebhalelwe ileta kwalilo elibandla lifuna ingcaciso ngezinto ezithile ezidibene nokunqula kwakunye nenhlalo yobuKristu kuba kwakukhangeleka ingathi kukho imfundiso ezithile ezithanda ukungenelela basike babhenela kuPawulos ngoba yayingumseki AD 45 laliqalwe nguye kwabhalelwa kuye ke kufunwa ingcaciso ngezinto ezithile malunga nenhlalo yokukholwa neminye imiba apha endleleni yokukholwa. Now Paulos namazwi awathethayo xa ethetha nelibandla labaseKorinte ethetha ecacisa ngovuko lwabafileyo ekwakungomnye wemiba ababesokolisana ngayo into bakahle kahle ithini imeko malunga novuko lwabafileyo kukho abathanda nokuluphikisa uvuko lwabafileyo but unamazwi uPaulos awathethayo ndifuna nje ufunda ivesi enye xa ecacisa nje lo ndawo but engacacisi nje ukuphelela kulomba wovuko kodwa ecacisa amandla asikhokelela ekubeni sibe nobomi ngaye uYesu owavukayo ekufeni waba inhlahlela yabayawuthi bavuke ngenxa yokholo apha kwabaseKorinte chapter 15 verse number 19. 1 Corinthians chapter 15 verse number 19 ndifuna ke siqwalasele nje lo verse nje yodwa kukho amazwi awuhlabayo umphefumulo wami xa ndiwajongile xa ethetha ngethemba esinalo ngoKristu. Hallelujah. Uba ngaba uyifumene kule yaka ndikhoyo ifunda ngolhlobo ukuba ithemba lethu kuKristu liphelela kobubomi qha singabona abantu balusizi kulo lonke ihlabathi. Uba unoyijonga ku-NIV ithi if only for this life we have hope in Christ we are of all people most to be pitied. Bawo izwi lakho lithembekile kwayo izwi lakho linamandla izwi lakho liyaphila sikuthembile ngalo namhlanje ukufikelela inhliziyo nezazela ukuze kuthe kugqibeleni kunikwe wena uzuko nembeko ngoba unguThixo in Jesus name amen. Uthi uPaulos kule ndawo ithemba lethu kuYesu ithemba lethu kuKristu ukuba beliphelele nje kwizinto zobubomi ukuba beliphelele nje kubeni abe unakho ukusinceda kobubomi nje kuphela besiyawuba singabantu abaselusizi okanye abalusizi kubantu bonke kodwa usukathi ithemba lethu aliphelelanga nje kubeni abe uThixo ngaye uYesu nokusinceda nje kwizinto zobubomi kodwa ithemba lethu liyedlula kwimeko zobubomi. Yabona ke lento ngumuntu ngethemba umuntu ephila nje uphila ngethemba lento kukuphila komuntu ebomini lithemba elithi noba imeko injani kube into ethi mhlawumbe ungomso akanawufana nenamhlanje lithemba uphila komuntu emhlabeni then akhona amathemba abantu abanawo emhlabeni sikhona izinto abantu ababambelele kuzo emhlabeni abazithembileyo bathi namhlanje ngxaki babhenele kuzo kodwa kuthiwa kukho ithemba apha kuKristu. Kukho ithemba likuKristu athi xa ithetha kwabaseKolose ngalo athi lithemba lozuko athi this is the hope of glory uKristu ngaphakathi kwenu lithemba lozuko. Amen. So uthi ke ngoku lilona ithemba lethu kuKristu alikho nje kwizinto zobubomi nje kuphela aliphelelanga ekubeni abe uThixo uyakusinceda kobubomi nje kuphela kodwa liyegqitha kwizinto zasemhlabeni liyegqitha kwizinto esinokuzibona liyegqitha kwizinto esinokuzibamba ngesandla
liyegqitha kwizinto esinokuzingqamla, liyegqitha kwizinto esinokuziqonda, kodwa lisuke lisise kwingunaphakade. Uthi our hope in Christ is not only concerning izinto zasemhlabeni. It's not only about imeko yethu yeli xeshana, yeli thutyana lasemhlabeni. Kodwa ithemba lethu lisuke ligqithe kwimeko zalapha emhlabeni. Ithetha ukuthi naxa imeko emhlabeni sezingasasihambeli kakuhle, siyema ngoba sinethemba elingapha kwemeko. Naxa imeko zasemhlabeni zisililisa, sisuka sime ngoba sinethemba above the situations, above the circumstances. Ithemba lethu lisisa kwingunaphakade. Naxa imeko zasemhlabeni ngamanye amaxesha zisivumela, sinyathela igobe, sithethe kuviwe ngathi, kodwa asiphelelanga apho, okanye simelanga kulibala ukuba elethi ithemba lisisa kwingunaphakade. Hallelujah. Ameni. Ameni. Yolonto kwimeko zonke zasemhlabeni sisuka sigqithe. Ameni. Kwezibhlungu sisuka sigqithe, kwezimnandi sisuka sigqithe, ngoba ithemba lethu aliphelelanga. Tumhlabelelo yethu indaba ayiphelelanga apha, kodwa iyawuphelela emaphakadeni. Ya ithemba lethu alimanga ngoba imeko ithini, alimanga ngoba isimo esikuso sinjani. Ithemba lethu alimanga ngoba abantu bathini, kodwa ithemba lethu lime ngoba uThixo usithembisile nangapha kobubomi. Usithembise ubomi obungunaphakade, usithembise ubomi obungunaphakade. Noba imeko zobubomi zisibeka phina, sisuke sijonge ngasentla kwemeko, ngoba ithemba lethu lingunaphakade. The hope of glory, Christ in us. uKristu ngakuthi ulithemba lozuko, ulithemba laphakade. Awalapha amathemba ayaphela, awalapha amathemba ayasidanisa, awalapha ayasiphoxa, awalapha amathemba uthi usabambelele likushiye wedwa, ushiye kukhangela, kodwa eli linguKristu lisisa kwingunaphakade. Igama likaYesu malibongwe, igama likaYesu malibongwe ekuseni. Yiyo lonto ukuthi kwimeko ezililisayo sisuke singalili, okanye sisuke silile, kodwa